Parlamento tin man yen di trabou pa loke ta trata propositonan pa kambionan den lei. Un di e leinan aki ta e Landsverordening Wegverkeer ku pronto lo konosé algun kambio pa asina sigui sigurá órden públiko. E biaha aki, e kambio den e lei aki lo enserá kontrolnan ku ta tumando lugar riba nos kareteranan. E kambio aki tin ke ber ku mas kontrol ku ta tumando lugá últimamente bou di nos outomobilistanan i a ripará ku bèrdat ora tin mas kontrol i tin tambe e chèns pa un persona wòrdu gará eigenlijk bira mas grandi e ora ei, pero tambe e menasa di kastigo, kastigo ku ta kolga riba su kabes. Si tin e kombinashon di e dos kosnan aki nos ta ripará ku bèrdat Tin hopi ménos hende ku ta kibra lei, hopi ménos outomobilistanan ku lo ta òf sea kore sin rijbewijs òf bou di influensia. E artíkulo ku ta enfoká pa kambia lo trese diferente kambio kuné ku ta bon pa tur outomobilista ta bon na altura di nan for di awor kaba. Artíkulo 40 lid 1, Normalmente pa un aksident unu persona a okashoná aksident aki i ta bou influensia di alkohòl tabata para tin dos aña di kastigo riba esaki, pero a subi esaki awor pa kuater aña i esaki ta hasi un voorlopige hechtenis tambe posibel, serkamente ku e persona aki por bai será eigenlijk pendiente su kaso bini dilanti. Tambe ora ku un persona wòrdu heridá, e ta un aña na e momento aki, ta intenshon pa kambia esaki tambe pa dos aña, p'esei tambe lo wòrdu subí. E kambionan ku pronto lo keda introdusí prinsipalmente ta pa pone énfasis riba e importansia di un tráfiko sigur i e konsekuensianan ku por tin si pa un di motibunan kore, por ehèmpel bou di influensia, bo ta trese esaki na peliger. Banda di maneha auto bou di influencia, un fenomeno cu tambe ta causando hopi accidente riba nos isla ta e asunto di texting and driving. Esaki tambe tin atencion primordial di e fraccion di avp, pa cual tambe pronto lo kier trece un cambio. Nos fraccion tambe ta evaluando dos cambio tambe cu nos kier trece dilanti. Un di nan ta pa prohibi tambe Texting and driving, dus papia tambe na telefon pero tambe text na bo celular, esaki nos a mira ku ta pasa basta hopi na Aruba y nos sa tambe, nos a comprende di polis tambe ku hopi di accidente ku ta tuma luga ta pa motibo tambe uso di telefon celular mientras ta kore. Na hopi pais, sigur na Madre Patria ta konosi ku esaki ta prohibi y tin butnan hopi halto tambe riba dje. Cambio aki tambe pronto lo keda tratá den Parlamento conhuntamente cu e fenomeno di hit and run. Esaki den e ultimo temponan a cuminsa na bira mas y mas pio despues cu automobilistanan ta causa daño na propiedad di otro y simplemente ta bandona e sitio mirando cu den ley esaki no ta bon reglá pa por duna un castigo. Esaki simplemente pa e fraccion mas grandi den Parlamento no ta aceptabel mas. Pero tambe di esei nos ta bai trese un amienda pa cambia tambe e posibilidad pa subi tambe of ya regla eigenlijk e situacion di un hit and run. Asina aki na e momento aki un hit and run ta eigenlijk su teksto ta un tiki formula unda tin buraconan den dje. Bo ta bisa ku bo no mag di sigui kore òf kore bai i no ta papia, dus ku bo mes un outo, doorrijden, wegrijden, dus ei ta impliká ku ta bai bo mes un outo, pero tambe gewoon kambi'el den sentido ku si bo bandoná e sitio, sea ku un otro outo un persona bin buska bo òf sea ku bo kana bai, esei tambe ta kastigabel. Por corda diferente caso cu a sali padilanti tocante hit and run y cu na final di dia nada no a wordo haci. Pues, ta spera cu pronto esaki haya su debido atencion y cambio den ley mirando cu sigur e lo trece un cambio grandi pa cu nos trafico.